asai hem along nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen nelitum lapu Sarkar Gaonbura Terang Sangho nelitum angbong Taralangso along kangsai Women KSA atum kejong pon je red light pu area pini pen labangso red light pu area abangke madu ta nangdin dodun non, nangbu dodun non, lapen nangpu dodun non, madu arong asar ta, madu longri asar ta, madu hima asar ta, lapen hamphang asong do-an ta, pen rat chari asong do-an tame pon longlelo, pini nelitum pupu Taralangso along kangsai, lapen Rulangso along kangsai, pini nelitum pajut ponlo, nelitum pupu ta ning sampiklo, laso kangsai along, pen lasi pupu abang ta nelitum ke chipu ponpelo, puta chokche, puta chokche, nelitum chipu ponpelo, lasi nelitum ke pini ke chepakeng pon thailo, si ning sampiklo, labangso pini pu longri asar pen, nelitum rong asar pen, pupu chepakeng etlo apot, pini pen ke labangso alamthe abangke madu arat chari asong, madu hamphang asong, pen madu arong asar tame ningje pon noi pusi nelitum labangso media hoi pen Karbi Anglong arat aphan pachini ponlo. Terang Sangho. Ahok lo rong asar kangsai lapen ke dak Taralangso along kangsai lapen ke dak Lulangso CTM Club along kangsai. Laso ladak alangli Taralangso along kangsai ke Sar Harsing Ronghang pensi ingsailo. Lapen abangke dak Lulangso CTM Club Diphu along kangsai ke neli methang Terang Sangho neli longri asar. Neliphansi nangpangsai toi amatsi neli ingsai. Hala dak kangsai abang lasonlo nelitum ta la rong asar atum nangkachiningri ateng pen. Amatsi customary along ta do. Laso aron atang ketok do, amatsi neli longri asar abang ta cherap chetodunlo. Lasi ladak nelitum angbong pini Karbi Anglong rong asar lapen ke nelitum neli longri asar angbong ta, ba nelitum la Lulangso angkang arong asar atum ta vangsi nane pine birta longledet mate konane ilitum akido sithi leledet inut banghini lahai alam ta dolo. Lasi laso WKSA aputhaksi, red light pu aputhaksi nelitum ingsailo, la longni ingsai nangkoklo. Athe hamphang asong atum kamatha abangke serious pik, intellectual atum abang kamatha serious pik. Red light ba red zone pulote lake isi junopik alam. Assam angkang ta lahai adim aklong ke ave, mate India adim ta lahai adim aklong ave. Lasi lahai adim along rong asar do, rup asar do, longri asar do, bopong asar do, hima asar do, riso basa pherangke, kethe do, keding do, Padma Shri atum kelong atum anta do, mate mesen mesen a professor do, doctor do, engineer do, lahai red zone mate red area pulote lake ilitum kevang kelang aphan ke alam junopik, Taralangso punoi, mate dak Lulangso punoi. Ase Taralangso pusita Karbi hadak ke jutang jubat kepathir isi along klam pinak. Lasi dak ke Chief Minister, Governor mate India President aphan an kehang adim ta dolo. Lasi hala dak jongsi lason nongno pulote bang kosonsi itum aphan mathai. Lasi pini lahai alam kelamphong do-an tame alangli Sar Harsing Ronghang ne lapen ke neli longri asar Rajendra Terang, nelitum chingvai chingsaisi la lam kelamphong do-an ta chepaklar ponlo. Lapen WKSA aphan sitame bang thekser reser intellectual atum hamphang asom atum sitame than parelo. Apotsi adai areng ta enlo, lasi pini pen ke laso alam ke abang ke avelo lapen ke nelitum rong asar lapen ke rup asar, ha Karbi keplang, ha phisar phisar adim pen ta itum korte muti asonsi kedo, lapen non kevangji lang itum korte muti ason mesen me-et pensi kecherap, la-an ajat akam asai sitame nelitum cherap kedo pu ansi neli ahin pen ta lamthe paklar lo lapen alanglitum aphan ta neli thang ning ke-oi kipuji adim ave. Kardom.